Ja sam Jasmina i danas ću raditi Mix Makeup Challenge. Krenimo. Imamo ovdje 5 stvari za make-up i 5 za lice. Evo da vidite. Stavimo malo da mi svjetlo. Nadam se da se sada bolje vidi. Evo ga. Pa krenimo. Make-up stvari je ovdje. Maskara. Nadam se da su trepašce. Usta. Hajde, što se mora, nije teško. Ajme meni kako ja izgledam. Jel se vidi? Samo malo. Nadam se da se vidi. Znači, maskara je gotova. Hair shadow. To je to. Evo rozo je. Hajde ovdje. Podočnjaci. Hajde uzet ću sa prstom. Jel mi se vidi ova crna na ustima? Maskare? Uzmi ti pa se. Ovako nešto da. Ne vidi se baš. Makni ruku. Ne vidi se. Ali vidi se. Ali stavim na svjetlo. Je tako je puno bolje. Zašto ti upala noćnu kameru? Jel? A zašto ti pričaš dok ja snimam? Evo ja se vidio ono mislim. Ne, glavu malo ovako. Malo se vidi. Da. Idemo dalje. Još 3 su. To je... Kapci. Kakvi papci ste spopali sad? Kapci. Kapci. Se vidi. Malo više namaži, pa će se vidjeti. Vidi se to rozo što je stavila. Crvena ona. Šta radiš vješticu od sebe? Koja vještica izgledaš računa? Šta je sad naredno? Mogu ja izvući? Ne. Mogu ja poslije idućeg? Ruža. I nebo. Ružerice. Znači moraš na lice ruž staviti, jel tako? Jok na... Aha.
Kakav si ti neki prorok. Nadam se da će se zadnje poklopiti. Ja mislim da da. Sjenke. To nek ti tako. To je zeleno. Da. Otušaj ili stuširac? Evo, sad. Ja prvi. Hoćeš ti? Tuširac. Haj gačice uzmi. Idi gačice nađi. Ja sam lapala. I to je bilo to. Nadam se da ste uživali. Ovako trenutno izgledam. To bi bilo to. Ćić, malim brzo ićeg videa.